No es ni tulemast siis oli kuulda. Tere tulemast siis Skyvolt Community veebinarile jälle. Et täna saame siis natukene arutada jälle neid asju, mis moodi partneruse pool välja läheb. Et mina olen siis Heli Tennosaar ja räägin teile siis lahti mõned lihtsad sammud, millele tuleks siis tähelepanu pöörata, kui soovite olla Skyvolt Communitys partnerid. Skyvolt Community siis on teisel tasandil liikuv transport, et siin selja taga on mul kenasti näha, milline see transport välja näeb. Ja meil on juba sertifitseeritud tooted, mudelid täiesti olemas, mis sõidavad Marina Korkas ja sõidavad ka siis Araabia Ühendemiraatides Sharjas innovatsioonikeskuses. Ja seal töötatakse välja siis ka konteinerveotrassi, ja muud kargotransporti just troopilise kliima jaoks. Nii et arendus käib, projektid muudkui liiguvad, praegu veel infot tõesti on vähe, aga mina võin oma info põhjal öelda, et kindlasti see transport on meile tulemas ja me väga-väga vajame seda teise tasandi transporti ja sellel on päris mitu põhjust, miks me seda vajame. Et esiteks kindlasti see, et on ökoloogiliselt puhas transport, et ta sõidab siis elektriga. Ja teine on see, et meil maapind jääb siis alles, et ei pea teid rajama. Ja isenesest eks nende teed rajamisega ongi võibolla juba keeruline ka, et neid autosid ja busse on meil juba päris palju, ka ronge on päris palju. Isegi metrood on siin suurtes riikides, suurlinnades üle koormatud. Et ainuke võimalus ongi siis minna teisele tasandile. Ja vaatame, mis siis meie nagu selle partnerluse poole pealt läbi rääkida saame. Et investoriks olemise räägib teile lahti korra või kaks kuus Mihkel Liivakant. Aga mina räägin just selle partnerluse poole, et mida siis tuleks teha selleks, et saada partneriks ja millele tuleks siis tähelepanu pöörata. Ja need, millised need sammud siis on. Et iseenesest sammud on lihtsad, et kõik algab otsusest pihta alati. Kui otsus on tehtud, et soovite olla partner ja informatsiooni jagada selle teise tasandi transporti kohta, siis oleks vaja paika panna eesmärgid. Kui eesmärgid on paigas, tuleks teha nimekiri nendest inimestest, kellele te infot jagama hakkate. Kindlasti on vaja planeerida aega. Ja selgeks õppida, kuidas teha kohtumistele kutsumisi. Ning läbi siis teha ka esitlused, et soovitatavalt siis nii lühiesitluse kui sellise 45 minutilise esitluse. Ja kui teil juba tekib endal juurde meeskonnaliikmeid, siis hästi oluline samm on ka juhendamine ja toetus. Ja viimase punktina võtan läbi siis ka vastu väited, mida siis kõige rohkem nagu ette tuleb. Aga vaatame siis samm-sammult, et kõige esimene on välimuse eest hoolitsemine. Ehk siis kui te lähete kohtumistele, kindlasti mõelge läbi, mis te selga panete. Et riietus võiks olla siis selline kontoristiilis riietus nii naistel kui meestel. Et meestel ei pea siis kindlasti lipsu olema, aga pintsak või kena selline kampsun võiks ikkagi olla. Ja võibolla hea on ka, kui on triiksärk ja soovitatavalt siis ühe värviline. Ja naistel siis mõni kostüüm või kleit või siis samamoodi kena kampsun. Et vaadake siis ka seda, et teil oleks maniküür tehtud ja hingeõhk värske. Ja et ka soeng oleks siis korrektne, et iga inimene on firma visiitkaart, kui ta läheb siis esitlust tegema ja selle esitluse tegija pealt vaadatakse, kas firma on usaldusväärne või mitte. Nii et seda palun siis järgida, et oleks selline korrektsus. Ja veel võibolla mõelge siis oma lõhnaõli valik ka läbi. Et minu soovitus on, mida vähem seda parem, sest inimeste lõhnatajud ja lõhnameeled on erinevad ning see, mis meeldib teile, ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele uuele
partnerile. Et ka see valik tehke siis pigem tagasihoidlik. Ja eesmärgid. Lähme siis kohe eesmärkide juurde. Et nii nagu ma ütlesin, et esimene kõige tähtsam asi on siis otsus. Et otsustate ära, et te hakkate selle informatsiooni jagajaks. Ja siin on üks selline hea süsteem, mille järgi te oma eesmärki paika saate panna. See on smart süsteem, ehk siis nutikas tõlkes. Ja S-täht võiks siin tähendadagi siis selget. Et te teete endale selgeks, kellega, kuna ja mis moodi te siis informatsiooni jagama hakkate ja mis moodi te oma meeskonda moodustama siis hakkate. Et teil oleks nagu konkreetne selline selge arusaam, millised sammud oleks vaja teha. Et kindlasti pange need eesmärgid paika koos oma mentoriga, et tema on siin süsteemis olnud ilmselt teist kauem ja oskab teile head nõu anda. Nüüd järgmine, ehk siis M-täht, tähendab seda, et need eesmärgid, mis te paika panete, võiksid olla mõõdetavad. Et siis me saame aru, et kuhu me liigume ja millise tempoga me liigume. Et M-täht, mõõdetav siin Skyworld Communities on meil olemas karjäärisüsteem ja kõikide kabinetide partnerluse all on see kättesaadav ka. Et minge tutvuge selle partnerluse poole informatsiooniga seal ja seal on esimene selline karjääripulk on liider ja see võiks siis olla näiteks esimene mõõdetav eesmärk. Et liidristaatus tähendab siis seda, et teil on vähemalt kaks aktiivset investorit ja te ise olete ka investeerinud. Siis järgmine K-täht tähendab seda, et teie jaoks on see, mida te teete atraktiivne ja aktuaalne. Et siis on inimesel nagu soovi ja isu teha ja toimetada ka. Et kindlasti leidke siis üles need nüansid, mis teie jaoks on huvitavad ja et teil oleks see oma, miks te seda teete. Et arutage jälle oma mentoriga läbi ja leidke see oma, miks üles. Nüüd R-täht siin süsteemis tähendab reaalselt saavutatavat. Et kõik eesmärgid, mida te püstitate, võiksid olla siis sellised, mida te reaalselt suudate saavutada ka. Ehk siis see on nagu seotud mingis mõttes natukene võib-olla ka ajaga, et kui te panete endale eesmärgi, mis on väga kõrge saavutus, siis ajaliselt seatakse meile ju piirid. Ehk mis ma öelda tahan, siin kõige kõrgem tiitel karjääriredelil on Sky Expert ja selleks, et sinna staatusesse saada, on päris palju tööd vaja ära teha. Nii et kui nüüd panna see eesmärk endale järgmiseks kuuks, siis ilmselt see pole reaalselt saavutatav. Küll aga on liidri staatus täiesti reaalselt saavutatav ja täiesti reaalne eesmärk. Nii et pange siis endale ajalisse järjestusse reaalsed eesmärgid. Ja T-täht tähendabki täpsustatud ajakava. Ja siin on siis mõeldud, et te teete ise enda jaoks kenad sellised toredad graafikud nii päevade kaupa kui nädalate kaupa kui kuude kaupa ja panete ajalisse järjestusse kõik oma tegevused ja ka oma eesmärgid, mida te millal saavutada soovite. Et siis saab nagu justkui alateadvusele ka teada anda, mida te temalt ootate, et milliseid tulemusi ta võiks teile luua. Ajaplaneerimine, vaatame seda siis korraks lähemalt ka. Et meie eesmärgid võiksid siis ollagi paika pandud igapäevased, kuni siis hästi pikaajalised eesmärgid, isegi kuni 10 aastaks võib siis eesmärgid paika panna. Et need igapäevased tegevused on lihtsalt need toimingud, mida te peaksite tegema, need on enamasti kohtumised või helistamised, aga plaanid juba kuuks ajaks on sellised, et võiksite võtta siis selle karjääriredeli endale aluseks ja vaadata selle järgi, et kus te kuu või
või poole aasta või aasta pärast olla soovite . Et millise , kas siis karjääriredele pulga peal või millise sissetuleku juures , et seal saab enam-vähem välja arvutada ka sissetuleku . nii , siin on üks hästi mõnus tabel , mis on nagu plaan esimeseks kuuks , esimeseks kolmeks kuuks ja esimeseks koostööaastaks . Selle plaani ma olen võtnud sellisest mapist , mis on dubleerimise mapp ja selle on Skyworld Community välja töötanud . see on selline vahva , vahva selline raamatukene ja siin sees on rohkemgi asju kui ainult siis ütleme selline dubleerimise eesmärkide tabel . siin on erinevat infot erinevate näidetega nii helistamisest kui siis ka sellisest ajakava planeerimisest ja minule meeldibki see järgmine selline vahva tabel , mis on nagu nädalaplaan , kus on kellaajaliselt siis päevade kaupa ilusasti väikesed lahtrid ja all on tegevuste nimekiri . ehk siia alla saab siis kirja panna tegevuse , et näiteks helistamine kliendile on number ühe all ja esmaspäeva peale kella 10 peale saab panna kirja nime , kellele te helistate ja sinna taha siis number ühe , et näha , mis tegevust teil planeeritud on . ja sellist nädalaplaani ma soovitan valmis teha reedeti . siis , kui saab nädala kokkuvõtte , vaadata , mis teil tehtud juba on . ja siis ei ole sellist pühapäeva õhtust stressi , et töönädal algab juba pühapäeval peale . et kindlasti on hea seda tõesti reedel teha , et seda soovitavad ka teadlased . nii et pange oma plaanid paika reedel ja minge siis rahuliku südamega nädalavahetusele . et selline hea tabel on meil siis olemas , aga loomulikult võib kasutada ka kalendermärkmikku , kuhu saab siis paika panna oma plaane või siis Google kalendrit , et seal on hea ümber tõsta ka kohtumisi , kui midagi edasi lükkub või mõnele teisele päevale juhuslikult läheb . siis vaatame lähemalt seda nimekirja tegemist , et isiklik võrgustik on siis hästi oluline , et need on need inimesed , kellele me informatsiooni jagame ja seda nimekirja kutsutakse sajalistiks . ja sellega on selline lugu , et sinna võib juurde kirjutada ka rohkem nimesid kui ainult 100 . et ma olen ise näinud 300 listi ja 400 listi , et seal võib olla nii palju nimesid , kui vähegi teil meelde tuleb ja pähe tuleb . et see oleks väga tore , kui seal lehe peal on hästi-hästi palju nimesid kirjas . nii . ja nimede kirja panemine võiks siis toimida sellise süsteemi järgi , et oleks nagu kolm ringi . esimese ringi kontaktid , teise ringi kontaktid ja kolmanda ringi kontaktid . et esimene ring võiks olla need kõik , kes kohe meelde tulevad ja te saate kohe kirja panna . teine ring võiks olla need , kelle kirja panemiseks te kasutate siis oma mobiiltelefoni abi või sotsiaalmeedia abi , võtate , vaatate Facebookis , kes teil seal kõik sõbrad on . et võib-olla te nendega ei suhtle nii palju , aga panete ka nemad kirja . ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need inimesed , kes siis on täiesti uued inimesed teie elus ehk siis need , keda te kohtate oma elus nüüd esimest korda ja saate tuttavaks ja võtate tema numbri või siis emaili ja panete siis nemad ka oma kontaktide nimekirja . et mina soovitan alati telefoninumbrit küsida , kui te olete inimesega kokku saanud , sest me ju ei tea , millised huvid võivad inimestel olla ja väga võimalik , et see inimene saab teie uueks potentsiaalseks partneriks . nüüd , kui teil on olemas nimekiri , 100 inimese list nii-öelda , siis mis me sellega peale hakkame ? et esimene samm olekski siis kutsumine .
ja kuna meil praegu toimivad väga hästi veebinarid, meil on tehnoloogia tutvustuse veebinarid 2 korda 6 eesti keeles ja 2 korda 6 inglise keeles ja meil on dubleerimise veebinarid samamoodi 2 korda 6, et saate siis kutsuda oma inimesi kuulama informatsiooni. Osalemine veebinaril on kindlasti teile endale ka oluline, et te kuulete uusi uudiseid. Saate muidugi loomulikult ise ka kabinetidest lugeda, et kõikidele on kabinetides uudised olemas, kätte saadavad sellises kronoloogilises järjestuses, et värskemad eespool, sellised vanemad tagapool. Aga kui ei ole aega, siis võib tulla veebinarile, et Mihkel Liivakant tavaliselt teeb ülevaate nendest uutest uudistest ka ja räägib tehnoloogia poole ka lahti lühidalt. Nii et väga-väga soovitan oma uued inimesed tuua siis veebinari kuulama ja ise ka sellel osaleda. Siis te näete ka, kas teie inimene siis oli veebinaril kohal või mitte. Kindlasti andke siis inimestele informatsiooni veebinari toimumise aja kohta. Tuletage inimestele meelde vahetult enne veebinari, sest ütleme selline elutempo on hästi kõrge ja kõikidel on hästi kiire, kipuvad unustama ja hea on, kui te meelde tuletate siis kas väikese sõnumiga või väikese telefoni kõnega. Nüüd, kui veebinar on läbi, siis ma soovitan helistada nendele inimestele, kes veebinaril teie inimesed osalesid ja küsida nagu tagasi sidet, et mis neile kõige rohkem meeldis ja mille kohta nad võib-olla veel tahavad kuulda ja kui nad siis küsivad mingeid materjale või mingeid asju juurde, siis kindlasti materjale saatke. Mina soovitan jagada sellist raamatukest või brosüüri, et kas siis anda lugeda või täitsa kohe kinkida, et neid meil on, minu käest saab. See on 100 küsimust ja 100 vastust. See on üks selline super raamatukene, mis on eesti keelde tõlgitud kõige levinumate vastustega Anatoli Junitski poolt just nendele küsimustele, mis puudutab siis tehnoloogilist poolt. Nii et kui seda läbi lugeda, siis päris paljud inimesed saavad oma küsimustele vastused. Ja mina olengi jaganud ise ka päris tihti enda inimestele seda raamatut just annud lugeda ja siis pärast tagasi ka küsinud, sest siis on põhjust jälle kokku saada. Ja kõige viimane samm, 4. samm siis oleks, kui on infot jagatud ja see inimene, kellele te jagasite, näitab üles huvi ja talle meeldib Skyworld Community ja see informatsioon, siis kaasatada süsteemi, aidata tal teha kabineti registreerimine, mis on täiesti tasuta ja näidata talle ära kõik paketid, kogu info, kus ta saab midagi lugeda ja toetada ja olla tema jaoks olemas siis ka edaspidi, sest tema on siis teie uus meeskonna liige ja uus partner, kes esialgu siis vajab teie poolset nii-öelda tuge. Nüüd vaataks seda kohtumistele kutsumist ka lähemalt korraks, et mis võimalused meil kohtumistele kutsuda on. Et üks võimalus kindlasti on see, et kohtute kellegagi tänava peal räägite juttu ja ütlete, et tegelete ühe väga huvitava firmaga, mis omakorda tegeleb transporti välja töötamisega teisel tasandil ja on olemas tulemas veebinar, ja te pakute talle võimalust sellel veebinaril osaleda. Teine võimalus on teha siis telefonikõnesid. Et varem oli see kuidagi nagu võõram meile, aga nüüd, kui meil oli siin see pandeemia aeg, siis inimesed harjusid sellise telefoni helistamise ja Zoomis veebinaridega ja üldse interneti veebinaridega päris kenasti ära ja ei pea seda enam imelikuks. Nii et täna, kui te helistate, siis inimesed hea meelega teid kuulavad ja hea meelega teiega räägivad. Mina soovitan siis telefonikõne läbi mõelda, et mis sõltub, mida te siis rääkida tahate või mis konkreetselt pakkuda tahate, et kas te räägite pakettidest juba või te räägite siis webinari teemadest, et pange see tekst endale paperi peale kirja, et see aitab teil keskenduda siis soovitud tulemusele, et te saate nagu järge pidada, saate vaadata
oma paberi peale, et millest te rääkima pidite. Aga võib-olla kõige esimene samm jälle olekski see, et te loote endale meeleolu. Et ma võin oma kogemusest rääkida, et kui on selline mitte kõige parem tuju, siis peegeldab välja teie telefoni partnerile ka teisel pool. Ja kui ta kuuleb teie hääles sellist tusasust, siis see ei too üldiselt erilist kasu. Et pigem alati helistage siis, kui teil on hea tuju ja hea tuju loomiseks võite siis kuulata ka head muusikat või mõnda head nalja vahetult enne seda. Ja kui teil on tekst valmis kirjutatud, selline pikem tekst, siis kindlasti märgistage markeriga ära teemad ja teemalõigud, et oleksid sellised märksõnad teil näha, et te saate vahepeal paperi pealt vaadata ja järge pidada. Nüüd, kui te räägite, siis püüdke rääkida hästi selgelt ja parem on kui aeglaselt, sest kui te väga vuristate informatsiooni, siis on teisel inimesel seda raske järgida ja jälgida, sest teie jaoks see võib olla täiesti tuttav info, aga uue inimese jaoks on kõik täiesti võõras ja ta ei saa mitte midagi võib-olla aru, mida te räägite. Et rääkige sellise rahuliku tempoga. Kui te närveerite esimeste kõnede ajal, siis see on täiesti normaalne. Mina närveerin alati, vahet ei ole, kas ma teen 10. kõnet või 20. kõnet või teen ma siis 10. veebinari või esimest veebinari, et ikka on väike selline närv sees. Ja see ongi loomulik, see peabki nii olema. Kindlasti proovige siis mitte maha lugeda päris kogu seda teksti, sest see võib välja paista jälle teisele poole ja võib kõlada siis robotlikult. Et püüdke siis olla ja tasakaalus sellega. Kindlasti olge siis valmis ka selleks, et teile võidakse ei öelda, et mina naeran, et see ongi nagu justkui mingis mõttes õppeprotsess, et kogute ka mõne teid ja inimene, kui ta teile ütleb ei, siis see ei pruugi olla kindel ei, vaid mina armastan ikka mõelda, et väga võimalik, et ma helistasin valel hetkel ja sellel inimesel oli mingi muu tegevus ja sellepärast ta vastab mulle ei või ta vastab mulle ei sellepärast, et ta tegelikult ei tea selle informatsiooni sellist head väärtust ja tal puudub ülevaade sellest, mida ma talle pakkuda tahan. Nii et ärge siis ära ehmatage, pigem küsige, et kas on äkki mõni sobivam aeg, kui te võite helistada ja hästi lühidalt võite mainida ka, et millega siis tegu on ja millest te rääkida siis soovite. Nii et ärge siis jah, kohe sellest teist ära kohkuge, sest neid teisid võib ikkagi ette tulla. Et igal ühel meil on neid olnud. Mina soovitan siis jääda ei vastuse puhul viisakaks ikkagi, isegi kui teine kord võib-olla öeldakse jämedamalt, et midagi krõbedamat tuleb sealt. Tänage seda inimest temale aja pühendamise eest ja soovige toredat päeva. Sest kui teie jääte intelligentseks ja juhtub selline lugu, et kohtate seda inimest tulevikus veel mingites situatsioonides, siis olete teie justkui nagu võitja pool mingis mõttes. Või kui te saate uuesti temaga rääkida ja uuesti pakkuda Skyworld Community informatsiooni, siis ta hindab teid hoopis teistmoodi. Ehk võtab teid kui tasakaalukat ja intelligentset inimest. Nii et selles suhtes püüdke alati jääda siis intelligentseks. Harjutamine teeb meistriks. Soovitan teil oma kõnesid harjutada. Kõige lihtsam on, kui saate kokku leppida mõne pereliikmega, et tema kuulab teie kõnet ja võib-olla isegi mängib teiega siis kaasa seda teist vestluspartneri poolt, sest siis on nagu väike põnevus ka, te ei tea, mida ta küsib või vastab ja saate mängida läbi erinevaid selliseid senaariume. Või siis mõni sõber, kellega on head suhted, et palute appi ja ütlete, et mul on vaja harjutada, et kas aitaksid mind. Kui nüüd tõesti mitte kedagi ei ole, siis tänapäeval on võimalik mobiiltelefonidega salvestada
ja te saate vaadata ka, milliseid huvitavaid sõnu te võib-olla kordate ja võib-olla milliseid sõnu saab pidada parasiitsõnadeks ja ka võib-olla liigutused, mida te teete ja mis teile endale ei meeldi, et saate neid siis hiljem korrigeerida ka. Et halvim siis, jah, mis võib juhtuda, kui te helistate, on see, et teile öeldakse, et ei, ma ei soovi. Kindlasti on üks oluline pool ka sellele, et te üksinda ei räägiks, vaid et sellest peaks kujunema sellest telefonikõnest selline vastastikune vestlus, et kuulake ka oma vestluspartnerit ja kui te midagi jagate, siis jagage sellise entusiastliku häälega, sest teie huvi on ju inimest kaasata siia sellesse süsteemi ja inimesel peaks siis tekkima teie pakutu peale selline tahtmine rohkem infot teada saada. Ehk siis teie hääl määrab päris palju, et huvi tekitada. Et kokkuvõtvalt võiks siis see kõne, mida te teete, telefoni kõne, välja näha nii, et te valite siis oma nimekirjast teie jaoks õige inimese, kelle poole pöörduda. Kindlasti küsite, kas tal on aega hetk rääkida. See on viisakuse mõistes hästi, hästi hea. Tutvustate ennast, eriti siis, kui olete saanud võib-olla kontakti kuskilt mujalt kellegi teise käest. Võite teha mõne väikese nalja, et nii-öelda jääd sulatada ja annate lühidalt teada oma kõne eesmärgi, et millega seoses te helistate. Ärge väga pikalt informatsiooni jagama hakake, selle jaoks ongi kas veebinar või kokkusaamine, et pigem selline hästi lühike ülevaade. Ja proovige siis vestlusega jõuda oma soovitud eesmärgine, on see siis veebinarile kutsumine või siis investeerimispaketi pakkumine, et emba kumba. Ja alati, kui te midagi pakute või midagi räägite, püüdke suhelda niimoodi, et inimesel ei tekiks sellist pinge olukorda, vaid oleks siis selline, ütleme selline hea tunne, et ta võib ka keelduda, et keegi ei suru talle mitte midagi peale. Ja vastavalt siis, kui on telefonikõne, leppige siis kokku, kas järgmine kokkusaamine või järgmine kontakt või siis mis teil just parasjagu see telefonikõne eesmärk on olnud. Nüüd hästi palju komistuskiviks saabki see lõppviimistlus, ehk siis see closing, nagu kutsutakse. Ja siin ma pakun välja siis variandi partnerluse kohta, kuidas võiks partnerluse poole peal selle tehingu lõpule viia ja pakun välja ka siis investeerimispaketi ühe closingu näite. Et alati, kui meil on müügivestlus, siis klient teeb mingisuguse otsuse ja kuidas meie siis sellest teada saame, eks ju ta ütleb meile, kas ta siis soovib või ta ei soovi. Aga kuidas me teda mõjutada saaksime, siis võiks küsida selliseid küsimusi, et mis suunavad nagu just sellele poolele, et inimene leiaks, mis talle projekti juures meeldib või selle firma juures meeldib. Et küsimus võiks ollagi siis selline, et kuidas teile meie projekt meeldib või mis teile meie projekti juures kõige rohkem meeldis või tähelepanu tõmbas. Ja võiks mängida ka sellist mängu, et on 10 punkti skaalal, et hinnang, et kuidas talle see info meeldis 1-10 selline punkti skaala, et inimene saaks siis anda nagu enda poolse arvamuse, kas talle väga meeldis, siis on 10 punkti, eks ju, ja kui talle üldse ei meeldin, siis on 1 punkt. Ja kui inimene ütleb näiteks teile, et tal on praegu 5 punkti, et see on nagu 50-50, et siis on see teile ka selliseks heaks arusaamaks, et te peaksite infot ilmselt juurde jagama või inimesega rohkem rääkima ja küsima, et mida te talle veel infona juurde saaksite anda. Nüüd partnerluse poole pealt, kui inimene tuleb partneriks, siis
Skyward Community maksab boonuseid iga investeeringu pealt, mis tuleb läbi teie meeskonna, makstakse siis boonuseid ja esimesel tasandil makstakse sellest lausa 15%. Ja kui nüüd inimene tuleb partneriks, siis tasub tema käest küsida, et kui suur on see summa, mida tema kuus nagu teenida soovib. Et siis te saate ka aimu, kui suured on inimese ambitsioonid ja lähtuvalt sellest siis saate ka aimu sellest, kas inimene tahab nagu rohkem tööd teha või siis pigem teeb seda nagu rohkem oma lõbuks. Kindlasti küsige inimese käest, et kui ta valib näiteks 1000 eurot selleks summaks, et kui palju aega on ta nõus panustama, et sellist summat saada. Ja kui ta ütleb, et ta on nõus panustama, ütleme seal 2 tundi nädas, siis küsige, et aga kui mina teid ka aitan, et mina omapoolse panuse annan, et kui palju aega siis oleksite te nõus panustama minuga koos. Ja kui ta siis pakub näiteks, et oi, et noh, et kui sa mind aitad, et siis see võiks olla isegi rohkem, et võib-olla 3-4 tundi, siis pakuge talle välja, et kui mina panustan 10 tundi nädalas selleks, et sulle saada sellist soovitud sissetulekut, et kas siis ka sina oled nõus koos minuga selle 10 tundi panustama ja tegema seda järgmised 6 kuud. Et kui inimene on sellega nõus, et ütleb, et lööme käed, et ma olen nõus, siis saate te endale potentsiaalselt hea partneri. Ja kohe võiks olla siis küsimus, et kuidas me koostööd alustame ja kohe võiks näidata ära, kuidas saab siis registreerida endale isikliku veebikabineti. Ja veel kord toonitan, et see veebikabineti registreerimine on siis igale inimesele tasuta. Nüüd, mis puudutab investeerimisi, siis alati küsige investeerimise poole pealt selliseid küsimusi, kus oleks valikud teie poolt nagu või et inimene valib nagu nii-öelda selle firma kasuks. Ehk siis vastus oleks siis enamasti jah. Ja paketid on meil olemas kõik kabinetides. Mina soovitangi inimesele ära registreerida isikliku kabineti. Ütletegi, et see on täiesti tasuta ja näidata ära, kus kohas on investeerimispaketid, et ta saaks pärast ka iseseisvalt veel neid vaadata ja tutvuda. Aga kui on juba tehingu nii-öelda pakkumine, siis kuna meil on olemas järelmaksupaketid ja neid pakette saab välja maksta ka ühekordse maksena, siis võikski näiteks küsida sellise küsimuse, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus. Siis inimene hakkab mõtlema, et kumma variandi ta valib, ja pigem mõtleb investeeringu peale, mitte selle peale, et ta ei taha seda investeeringut just kui nagu teha. Ja kui siis on tegu ka sellega, et te näete, et selles inimeses on potentsiaali ja ta võiks tulla teile partneriks, siis pakkuge välja kindlasti ka partnerlus ja küsige ta käest, et kas me teeme enne valime välja paketi või sõlmime esimesena partnerlusleppe. Et selline positiivne selline pakkumine on alati ka positiivse vastukajaga. Nüüd vastuväited, need võivad olla siis sellised mõnusad komistuskivid ja siia ma olen siis toonud mõned sellised välja, mis võib-olla kõige rohkem esinevad. Et selline väide nagu, et see investeerimine on minu jaoks liiga kallis. Mina võtan seda alati kui sellist väikest nurinat, sest tegelikult inimene ju võib-olla ei teagi üldse, mida, millised paketid on, me ei olegi võib-olla sellest üldse rääkinud. Ja ma siin kohal näitan alati ära Skyworld Community investeerimispaketid. Kõige väiksem pakett algab meil pihta $25 kuus. Ja ma arvan, et see on üsna taskukohane. Siia ma oma kogemusest võin rääkida ka pensionäridele. Et pole sellist ülejõu käivat. Lihtsalt mõtteviis on olnud inimestel siiamaani, et kui tegu on investeerimisega, et siis need just kui need summad peaksid olema hästi suured, aga tulebki ära näidata, et meil on siin võimalik ka väikeste summadega investoriks tulla.
ja mina alati räägin inimestega kaasa , et ütlen , et loomulikult kõik meil siin läheb järjest kallimaks , et elekter on meil kallis ja kütus on kallis ja et ega siin midagi odavamaks ei lähe . nii et tasub mõelda , et hiljem saada siis tulu dividendide näol , teha üks väike investeering ja oodata siis tulemusena siis sissetulekut tulevikus . nüüd , kui inimene ütleb , et tal ei ole nii palju raha , et investeerida , siis ma näitan ära kindlasti selle partnerluse poole . kuna siin on boonused ja neid boonuseid saab kasutada siis enda investeeringute eest tasumiseks ja neid saab ka oma pangakontole välja kanda , siis näitan ära just selle partnerluse lepingu ja näitan ära karjääriredelil , millised võimalused on , sest et investeeringud , kui on tehtud , siis päris mitmetelt tasanditelt makstakse selle pealt protsenti . et see kõik on meil kabinettides olemas partnerluse all . nüüd , kui inimene soovib arutada oma sõbra , kolleegi või abikaasaga , siis loomulikult andke talle see võimalus . Öelge , et kindlasti tahab teie abikaasa teada , kuivõrd ägedad võimalused siin on ja mis siit kõike head ja toredat saab tulevikus . nii et näidake siis ka abikaasale võimalused ära ja rääkige kenasti samamoodi lahti . aga selleks kindlasti leppige kokku järgmine kohtumine , et millal siis inimene tuleb koos oma kolleegi või abikaasaga . ja kõige viimane , kõige sellisem võib-olla sellisem ägedam , mida tavaliselt kohe pakutakse , on see , et öeldakse , et oh , see on jälle järjekordne mingi püramiidskeem . siis mulle see hästi meeldib , selline vastuväide , ma olen seda ise lahti seletanud ja alati ma küsin siis inimese käest , et tema seletaks esmalt mulle , mida tema jaoks püramiidskeem tähendab  sest väga paljud inimesed ütlevad seda lihtsalt suu soojaks ja nad ise tegelikult ei teagi , mida see püramiidskeem oma olemuselt tähendab . aga kui on mõni selline teadlikum ja ütleb , et püramiidskeem on selline , kus ühed panevad rahad sisse ja teised võtavad rahad nii-öelda välja ja ülemised saavad raha ja alumised jäävad ilma , siis täpselt nii ongi , tegu on ainult rahadega  ja üheski püramiidskeemis pole tooteid ega teenuseid . mida saab siis öelda Skyworld Community kohta , on see , et meil on olemas tooted ja teenused , et meil siin on olemas kenasti näha junibussid ja ka kiirrong üleval . Need on kõik olemas juba , junibussid , paljud on juba sertifitseeritud ka troopilise transpordile . siin ma näitangi ära videod Marina Korkas asuva ökotehnopargi kohta ja innovatsioonikeskuse kohta . ma räägin siia juurde loo , sest ma olen seal ise ka käinud ja nende toodetega sõitnud , et meie firma pakubki siis nii tooteid kui ka siis tulevikus inimveoteenust ja ka kaubaveoteenust . ehk siis meil on olemas päris mitu asja , mida me pakume ja ükski selline firma ei saa olla püramiidskeemi firma . nii et sellega saab kummutada kõik need väited . nüüd esitlused , esitluste ettevalmistamine võiks olla siis selline , et on lühiesitlus ja on pikem esitlus . mina lühiesitlust armastan teha sellise brošüüriga , kus on ilusad pildid sees , et siin saab näidata kõik neid tehnoloogilist poolt , saab näidata erinevaid , ütleme selliseid skeeme , asju , kes tahab numbreid näha ja näidata kõiki neid selliseid , ütleme ilusaid pilte ka , et mis meil siin on olemas ja kuidas need süsteemid toimivad . Neid kataloogi saab siis minu käest , Eve ja Raimo Stenmani käest või siis Mihkel Liivakandi käest , küsige meie käest . me jagame neid kataloogi nii palju , kui meil veel on . et nende põhjal saab teha siis esitlusi hästi lihtsalt ja selliseid lühiesitlusi . nüüd , et teha pikka esitlust , on meil kabinettides partnerluse all olemas slaidid . kõikide slaidide juures on ka tekst , mida rääkida iga slaidi juures ja need on täitsa eesti keeles ka
kenasti tõlgitud ja olemas , saate alla endale laadida ja teha oma PowerPointi . nii et selline võimalus ka on olemas pikema esitluse jaoks . esialgu ma soovitan teha esitlused vähemalt 5 tükki koos oma mentoriga . ja võiks siis ollagi niimoodi , et mentoriga koos teete nii , et 2 esimest esitlust mentor teeb ise . Teie kuulate , vaatate . Kolmanda esitluse teete pool ja pool . Teie valite välja siis need sellised punktid , mis teile tunduvad , et te olete juba nagu kodus , oskate juba rääkida sellest teemast . ja 2 viimast esitlust teete siis iseseisvalt ja mentor kuulab , vaatab ja pärast annab siis positiivset tagasisidet , rääkides siis , mis oli hästi tehtud ja kus võiks midagi natukene paremaks teha , et selliseid head näpunäited , et mentoritele ka südamele , et ikkagi säiluks selline hea tahe tegutseda , et näidata , mida siis saab kuskil poolt lihvida nagu paremaks . siis kliendi poole pealt kindlasti näidake inimesele ära , et miks see meie projekti investeerimine on siis arukas . ja miks ta on oluline , et täna on meil selline olukord , kus maad jääb järjest vähemaks , et transport hakkab kolima teisele tasandile ja kuna ta on ka ökoloogiliselt puhas , tema ehitamiskulud ei ole kõrged ja tema käitlemiskulud samamoodi pole kõrged , siis on siin nagu selline win-win süsteem , et nii reisija saab kasutada soodsalt seda toodet kui see , kes seda ehitab . ja vajadus selle toote järele on meil tõepoolest väga-väga suur . Räägi inimesele ka , et meie firma on usaldusväärne , et meil on vaja ennast nii-öelda verifitseerida ehk siis tõestada , et sa oled päriselt eksisteeriv inimene , et siia ei võeta juhuslikke suvalisi kontosid , et alati tuleb üles laadida oma ID-kaardist koopia ja ka reaalne arve , eksisteeriv elukoha aadress või siis pangast võtta tõend oma elukoha aadressi kohta , siis tegu on aktsiatega , mida me soetame siin ja nende taust peab olema siis korrektne ja korralik ja ka pangad nõuavad just nimelt seda korrektsust , sest muidu nad ei teeks Skyward Community'ga nagu koostööd , kui see firma poleks korrektne ja aus ja läbipaistev . Küsi kliendi käest , et miks tema siia firmasse võiks nagu tulla , mis temale huvi pakub , sest huvi on inimestel hästi erinev . Väga paljud tahavad ökoloogilist jalajälge maha jätta , väga paljud tahavad sellepärast , et see on täiesti uus asi . Minul on näiteks öeldud , et miks mitte olla sellise uue transpordi juures , et nagu vanasti Boeing kunagi oli , kui ta tuli , et keegi kohe ei uskunudki , et lennukiga lennata saab , aga täna lendab terves maailmas väga palju Boeing uid ringi . et Skyward Community unibussidega ilmselt läheb samamoodi . et just selle innovaatilisuse pärast tullakse siia firmasse . ja kindlasti ka sellepärast , et tulevikus on võimalik saada siis dividende ja dividendid on siis päris korralikud siin tulemas . Too välja siis ka pakettide eelised , näita , millised paketid meil on olemas , räägi lahti , et meil on siis väga suure investeeringuga paketid olemas , ka 50 000 eurot saab sisse panna  näita ära kõige madalama investeeringu võimalused , $25 ja näita siis populaarsemaid pakette , et sellised populaarsed paketid on meil $1000 ja $2000 paketid ja võetakse siis hästi palju ka järelmaksuga , sest järelmaksul siin Skyward Communitys intresse ei ole ehk firma on teinud inimestele võimaluse maksta siis osade kaupa intressivabalt . meil on olemas arenguetapid , näita neid arenguetappe , me oleme suurema osa arengust läbi teinud , me oleme üsna lõpusirgel . et kohe-kohe on terendamas meil 14. arenguetapp ja 15 arenguetappi meil kokku on .
nii et väga palju enam ei ole jäänud selleks, et firma oleks siis oma eesmärgid saavutanud. Ja kindlasti aita inimesel siis avada oma kabinet ja registreerida ennast siis Skyvel Community liikmeks. Hea on, kui sul on olemas siis reklaammaterjale, et meil on võimalik tellida visiitkaarte. Meil on siis need erinevad brosüürid olemas, meil on pastakaid, meil on selliseid bloknoote. Et ühesõnaga, et midagi võiks olla teil olemas firma logoga, sest see ka näitab nagu teie usaldusväärsust, kui teil on midagi näidata firma logoga. Et see on teil nagu töö jaoks endale hea kasutada. Kui te lubasite inimesele saata materjale või lubasite temaga veel vestelda või talle infot anda, siis ärge lükake seda väga kaugele, sest et hästi oluline on see järel suhtlus. Teadlased annavad sellise statistika, nagu siin slaidi peal on, et päev pärast info kuulmist on tõenäosus, et inimene mäletab seda, millest räägiti. Ja on infoga kursis, see on 70%. Ja kui see on 5-10 päeva pärast webinari kuulamist, siis see tõenäosus, et inimene mäletab ja teab, millest te räägite, on ainult 7%. Ehk siis minu soovitus on, ärge laske oma klientidel maha jahtuda, jagage informatsiooni. Kui olete kutsunud inimese webinaril osalema, siis kindlasti võtke temaga pärast webinari ühendust ja küsige, et kas tal tekis küsimusi ja kuidas te saate talle veel kasuliku infot jagada või et mida ta sooviks veel juurde teada. Ja infot saab siis kuulama tulla jälle uuesti meil Skyway tehnoloogia kohta 15. juunil. Kell 7 õhtul räägib siis Mihkel Liivakant, see on eestikeelne webinar. Ja dubleerimise järgmine koolitus toimub siis 28. juunil, samuti kell 7 õhtul. Et vahepeal soovin teile siis mõnusat jaaniaega. Kindlasti lõkke ääres arutage ja rääkige Skyway uudiseid, jagage informatsiooni. See on firma, millesse tasub panustada ja see on tuleviku firma, nii et minul endal on väga palju usku sellesse ja kindlasti ma jagan infot teistele ka. Soovitan seda teil ka teha. Ja nautige siis suve ning kohtumiseni juba 28. juunil. Kõike kaunist teile!